Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Sekretariat DPRD Banjarmasin sudah mulai melakukan berbagai persiapan menyambut peralihan dari anggota periode 2014 hingga 2019 ke anggota baru periode 2019 hingga 2024. Yakni selain menyediakan beberapa buah baju, pihaknya jua menyiapkan pembuatan pin berlogo DPRD Banjarmasin nang kada terbuat dari bahan logam mulia. Sekretariat DPRD Banjarmasin sudah mulai melakukan berbagai persiapan menyambut peralihan dari anggota periode 2014-2019 ke anggota baru periode 2019-2024. Untuk mempersiapkan pelantikan, bubuhan anggota nang baru pun sudah mulai melaksanakan proses ukur pakaian jas lengkap wan aksesoris lainnya, nang kaya pin lambang keanggotaan legislatif. Pejabat teknis pelaksana kegiatan pengelolaan kelengkapan wan atribut anggota DPRD Banjarmasin, Ahmad Sauki, wayah ditakoni Prima TV Kamis 20 Juni 2019 memadahakan, bubuhan anggota baru dibuatkan pakaian sipil lengkap atau pakaian jas nang nilainya sebesar 2,5 juta rupiah saurang. Belum termasuk pakaian putih dalam wan dasinya. Selain itu, pakaian sipil resmi berbentuk semi jas dengan harga Rp1.250.000. Menurut Kasubag Protokol wan Kehumasan DPRD Banjarmasin ini, bubuhan anggota DPRD nang jumlahnya 45 urang ini masing-masing hanya mendapatkan satu setel. Mereka jua akan mendapatkan pakaian sipil harian nang harganya dialokasikan sejuta rupiah sasetelnya. Bubuhan anggota dewan ini, ujar Ahmad Sauki, akan dibuatkan baju adat Banjar nang anggarannya 3 juta rupiah saurangnya wan baju batik sasirangan dengan harga Rp500.000 salambarnya. Untuk sementara ini, Sekretariat Dewan baru mengukur pembuatan baju bubuhan anggota lawas nang sudah dipastikan terpilih untuk periode 2019-2024. Sedangkan anggota nang hanyar, pengukuran bajunya menunggu pengumuman resmi dari KPU. Ahmad Sauki menyatakan selain menyediakan beberapa buah baju, pihaknya jua menyiapkan pembuatan pin berlogo DPRD Banjarmasin nang kada terbuat dari bahan logam mulia. Berbeda dari beberapa tahun sebelumnya, pin anggota dewan ini terbuat dari logam mulia atau emas. Namun sesuai dengan peraturan nang baru, maka pinnya hanya terbuat dari logam biasa. Sesuai dengan aturan, dalam 5 tahun itu dapat baju PSL dua setel, jas PSL itu lengkap jas. Jadi setiap tahun anggarannya disiapkan. Untuk yang pelantikan aja, Pak, untuk yang pelantikan aja. Untuk pelantikan kami baju jas sudah kami rencana, sudah kami pihak ketiga sudah ada. Anggarannya berapa tuh, Pak? Anggarannya 2,5 juta kali 45, berarti berapa tuh? Kenapa biasanya pakai baju anu tuh? 2,5 juta per setel kali 45. Jadi untuk pelantikan mereka pakai baju jas. Baju adat, baju adat, Pak, pelantikan baju jas, Pak. Jas tuh yang PSR. PSL, PSL lengkap. PSL. Lengkap pakai dasi. Jadi kalau lengkap itu pakai baju hem di dalam atau kemeja dalam, pakai dasi itu lengkap. Kalau PSL yang kayak tadi anu rapat apa? Oh iya, iya. Baju tangan panjang gitu. Nah. Pak, tadi, Pak, yang berhubungan dengan pin emas tadi, Pak? Nah, itu untuk sementara kami memang anggarannya bukan pin emas. Kebetulan ada peraturan yang baru bahwa pin emas itu tidak boleh. Sementara itu, jadwal pelantikan anggota DPRD Banjarmasin periode 2019-2024 pada 8 September 2019 mendatang di ruang rapat paripurna DPRD Banjarmasin.